matin d'automne. Dans le frisson d'argent des aubes attardées, octobre mit l'adieu des chants et des parfums, des soleils endormis et des étés défunts, couchés sous le linceul d'or des feuilles ridées. De leurs rêves déchus d'azur et de clarté, les jours sont descendus, pleins de mélancolie, et je les vois s'asseoir sur le pourpre pâli, et les lits languissant de leur seuil attristé. Le silence attendu sur l'heure monotone, de son vol bas et lourd les assourdissements. Je dirai donc tout bas, et pour les seuls amants, vos navrantes douceurs, sombre matin d'automne. Par des matins pareils, j'ai traîné sous les bois, l'amour désespéré de mes jeunes pensées, comme fait le troupeau des bêtes aux abois que la distraite main du chasseur a blessé. Sous des cieux où le vent de l'aurore, en passant, secouait des lambeaux d'azur pâle et de cuivre, j'ai promené jadis l'amertume de vivre, ne portant plus au cœur qu'un amour languissant. Et pleurant les matins vermeils ou deux mains blanches, effeuillait sur mon front un printemps radieux, j'ai mêlé les adieux de mon âme aux adieux, dont l'enquipa remplit la tristesse des branches. Avec l'or des feuilles séchées, le vent d'octobre enlève-t-il l'or fin de vos têtes penchées, blondes qu'on aimait en avril? Avec la fleur claire des nues, novembre a-t-il aussi fermé les roses de vos gorges nues, brunes qu'on adorait en mai? À voir courir les feuilles mortes et les brouillards au ciel flottant, on dirait que l'automne emporte toutes les amours du printemps. Le givre, aux vitres des maisons, a dessiné des fleurs de neige, des paysages de Norvège, avec des pins pour horizon. Mais, comme ces coins de nature dont le mirage enchante l'eau, un souffle fondra le tableau de ces frémards en miniature, effaçant jusqu'au moindre pli, c'est mon voisin des mers du pôle, et qui porte à leur épaule un manteau d'hermine et de lit. Comme du vol d'une colombe, le duvet tremblant de son nid, en flocons blancs la neige tombe, des ailes de l'an qui finit. Flottante son corps dans la brume, elle n'a pas déjà jonché la terre de sa froide plume, où couvre le printemps caché. Mais déjà le vent de son aile fouette dans les airs moins pesants, d'une rougeur vive et charnelle, le teint des filles de 16 ans.
Cependant le jour a rompu la prison, où l'enfermait le poids des ombres, une brume, comme aux marches d'un temple où l'encens se consume, flotte sur les degrés obscurs de l'horizon. Cachant dans l'air plus lourd leurs têtes désolées, les arbres au tronc nu coupent le ciel pâli, comme les piliers noirs qui d'un temple aboli rappellent au chemin les gloires envolées. Et plus rouges en ces feux que les pourpres de tir, le soleil sans rayon, dont le disque s'élève, semble pendre la pointe invisible d'un glaive, comme le cœur saignant de quelque dieu martyr.